Abang mau kemana? Beli apa? Hah? Beli apa bang? Kakak tuh kakak. Oh ini nih. Tiba-tiba ada. Best seller lagi. Mari kita lihat harganya. Berapa juta? Nggak ada. Berapa juta lagi? Yang kecil aja ya. Maunya sebesar apa emang? Best seller. Ini nggak ada harganya. Nggak ada harganya bang, masa? Ih, lihat deh, treknya banyak sekali, bisa berputar gini. Nih eskavator, tapi biasa, bukan remote. Oh enggak. Remote sih. Ya udah cari tempat lain yuk. Aduh cincin kakaknya. Yuk cari tempat lain. Cincin yang mana? Sini Kal. Ini mobil remote kayak gini nggak mau bang? Ini mobil remote juga. Nih mobil-mobil remote. Laskar. Mau nggak? Enggak. Mana ya? Oh di sini. Oh tapi ini tidak ada remote-nya. Ini nggak ada remote-nya. Sekali tapi ya. Kita cari yang ada remote. $750. Oh, pesawat bayi. Oh iya, tapi nggak ada. Ini ada remote-nya. Kagak ada harganya. Itu kali, bukan? Itu mah keren. Ini yang keren juga ada remote-nya. 200, 300. Ini diskon lah. Diskon aja 300 mas. Oh diskonnya jadi 300. Iya jadi 400 tuh kalau ini. Ya kita cari dulu. Yang mana? Eskavatornya mana aja? Itu doang sih. Tuh, yang remote mah. Ada tas. Kamu udah beli kemarin. Mana yang punya kamu? Bang, ini dapat 2 loh bang. Jatuh sayang, pelan-pelan nah. Tapi nggak ada remote-nya. Tapi bisa dapat 2. Gimana bang? Nah kalau ini dapat 3 malah bang. Iya ada Max. Ada ini. Ini dapat 3 nih. 300 tapi nggak ada remote-nya. Iya. Wah, banyak. Ini berapa, Mbak? Tapi bisa muter gini. Bisa tuh tinggal sebut aja. Ini juga sama. Tuh yang mana, Bang? Berarti opsinya ini. Ini juga ada nih. Nah, ini juga ada. Nah, kuning. Ini 300. Oh iya, 360. Mana sih mas tulisan 360 ini? Yang mana bang? Coba sini mbak naik nggak apa-apa ya? Loh yang kecil itu mah ada di rumah. Tidak rusak remote-nya. Yang ini aja yang kecil. Enggak yang besar gini. Ya Allah dari tadi ibu tidak merekam, ibu mau pause. Ini apa? Oh, ini forklift mau gak bang? Daripada eskavator mulu. Nih. Mau gak bang? Mau nggak forklift? Ade maunya yang hijau ini. Apa yang ini nih hitam coklat. Itu tuh nih tuh lebih kecil, coba yang motornya.
Tuh, ini lebih Ini kecil 6 nih. tahun, soalnya banyak apa sih namanya? Perintilannya ya. Oh, kalau ini berapa tahun? 3 tahun. Ini 6 tahun. Oh, itu 3 tahun lebih kecil. Ini juga 6 tahun ya. Ini 3 tahun. Ini 3 tahun nih. Maaf ya. Banyak perintilan ininya soalnya cowboy. Sabar, sabar. Dia mau nggak bang? Sabar. Deh, Kal, lihat deh. Tuh. Mau. Bedanya apa ya? 360, 680. Kok 680? maaf ya mbak, kita selesai. Oh, ada lampunya di depan, front headlight. Ya sabar, lagi baca. Tuh di ring function. One click deh. 180 rotasinya. Bukan 360 lagi, 380. Oh, mau lebih murah. Kalau ini berapa, Mbak? Oh, 150. Ngapain sih? Kak, Taruh mbak. tapi ini 6 channel tuh berapa channel? 8 channel. Ini boleh dites gak sih mbak? Oh, yang itu? Iya, aku ini aja. Ya udah. Nggak jadi yang gede ya, Bang? Itu kayaknya lebih bagus lagi. Bye-bye. Oke, let's go blind box. Yes, gak remote. Kamu bisa main remote-nya? Iya. Oh, bisa. Baru nyalain mbak. Ya. Yang ini perlu dinyalain. Dah, Wah, ada lampunya. dah. Wow. Sotoy. Wih, kaget Ibu. Ini jangan dipaksa ya, harus pakai itu. Oh iya, sini mbak. Wih, ada suaranya Dah, pantesan. Keren ya, Kak. Dulu. Wih. Gak bisa kan, harus putar lagi. Harus putar ke sini, harus putar ke sini. Nih, ke sini. Wait. Wait. Nih, harus putar ke sini. Kalau udah putar ke sana, ke sini. Push. Kaget aku. Kirain ditabrak. Pencet aja terus-terusan bang. Ya Allah, kerja jalan kayaknya. Wush. Pelan-pelan dipelajari dulu. Nggak apa-apa, Bang. Kan kakak cuma mau lihat. Yang penting jangan dipaksa ya nekennya ya. Pegang aja. Tuh dia harus pakai remote soalnya gerak. Wush. Ngambil apa itu ceritanya? Ngambil pasir. Ya Allah. Ya kan masih belajar. Ya bang, kamu mana emang hasilnya? Udah di atas aja cepet banget. Nggak apa-apa, kakak cuma lihat. Oh iya, nanti kakak coba ya, Bang. Ini suruh ke atasin dulu. Ke atas gimana caranya? Tangannya ke atas, tangannya ke atas gimana? Enggak, tangannya. Ini ya. Tuh, suruh ke atas dulu biar jangan menyeretnya. Dah. Tuh, ini jalan. Nggak bisa jalan dulu. Coba dong nanti. Oh, ngambil pasir, guys. Ngambil pasir imajinasi. Boleh gantian ya, Bang? Wah, Makasih. Putar. Lihat kakak gimana caranya ya. Sabar. udah semua. Ke atasin dulu tangannya, Nak. Apaan? Tangan. Paling bawah, yang paling bawah. Nah, Nah, asik.
Sabar, sabar. Kalau belok kayak gini. Tadi dulu bang, dikit lagi bang. Gue yang ini. Terus, ada lampunya guys. Lah. Sepeda ada dicangkul sama eskavatornya. Aduh, bagaimana ini? Drivernya gimana ini? Drivernya. Aduh. Gimana caranya, Bang? Push. Keren. Yuh, ini sopirnya meler nih. Jangan dipaksa. Ada orangnya. Oh, ada orangnya. Warna apa bajunya? Biru. Push. Berarti balik lagi bang, kalau gitu bang. Arah sebaliknya. Nah. Coba tangannya kalau gerak gimana bang? Coba tangannya. Kalau menyerok gimana tangannya? Wush. Ngambil pasir. Lagi bang. Jangan dipaksa sayang, nanti rusak kayak yang dulu. Jangan dipaksa ya. Ini keren sekali. Keren sekali. Siapa yang beliin? Ya, Bilang apa kak ya? kasih. Sama kakak. Kakak bagus sudah bisa menghitung. Tadi aku bilang gak boleh lebih dari 50.000. Terus kakak bisa hitung yang pas, yang gak lebih. Udah selesai. Belum. Apa ini sukaanku? Sukaan bung. Ya pemadam dilupain dong pemadam. Truk derek mana? Oh iya, nggak diajak main lagi nih sama abang. Ini dia mau ikut. Mau ikutan main tuh sama teman baru. Woi kawan. Aduh, beli kayak yang dulu lagi. Apa yang keren? Eh, Jangan dikontak ya. Ini yang yang nggak pedes kan? Iya. Tadi aku salah naruh. Apa ini? Iya berputar.